Gurnemen Ansip diajarin. Lah Ansip kalau salah. Gue 3 kali bodoh bohongan tadi ya. Nih, bantu dong. Paling enak si mangga udang. Iya. Puunnya tinggi, buahnya jarang. Udah tua. Paling enak orang bujang. Apa sebab? Ah, matanya jeli, giginya panjang. Bisa begitu mah. Mantul emang, Mbak. Mantul lah dari mangga nggak bisa. Lah gua mau bohongan, kata gua kamu sesangan. Mantul mah begininya enak nih. Minum kopi mana gulanya pahit-pahit diminum juga. Terus? Sakit.